To aphrangsi neli Jiten Phangcho Jyoti Prasant ahin pen nanglitum aphan kardom pilo. Kardom. Pini neli labangso a-video masap pu kabonai ponji abang ke lalo. Pen labangso chatai along kevan abang ke lalo. Neli la non labangso aputhak alam kaningje ponji ke ladak Municipal Board pu aputhak alamsi neli ningjeji. Non 2024 November tarik 21 arni abang ke dak Dolamara along setame labangso tangun keparlodet alam ke aputhak rat atum aning kekangsamse lapen aning kepung chepaklangji. Kove apotsi aning kangsamse lo ma pulote ilitum chethan damsi nang. Lake labangso Municipal Board aputhak alam ke non nangklanglo. Dak Dolamara along town nangkaparlodet aputhak alam lake chedonde pusi alanglitum ke non labangso aputhak alam ke nangklanglo. Lasi ahoklo, town ke ko-an a-property pensi town kabonaiji ajakong doma, lapen labangso town along tax aputhak kopipi asonsi collection jima, labangso collection aputhak asontin setame akehang pon doji, lapen asontin setame kitu nangji, khajona kitu nangji lake aron do. Lapen labangso a-town keparlo a-population ko-an doma, labangso abangphu a-population aron ateng pensi town ke bi nangji. Lapen ko-ansi property doma, ko-ansi education doma, ko-ansi medical doma, ko-ansi sakuri keklem atum doma, la kadokave lakha pon-et pensi isi ladak ke town bi unlo pu labangso aron chini pame pensi town ke bi nangji. Seta labangso aputhak alam abang ke dak Dolamara along kedo atum setame kethe keding atum non elected along kedo a-members atum lapen ladak town chairman lapen dak Duarbagori along VDC chairman atum. Dak kadokave tame labangso alam kangsai dam pameme, kangchap dam pameme pen ajoksi memen dengnodet pen dak Dolamara along nangbikok ajoinesi alam keklang. Lasi labangso nangbikok aputhak abang ke non abang ke rong asar atum abang ke chinidunde, je ne rong nangparlo-etlo pu alam abang ke chinidunde lapen la deng unji ma deng un-e ma labangso alam kachingvai ta ave pusi non ke rong arat atum setame, rong asar atum pen labangso akamanghu alam chepaklanglo. Lapen ako isi abang ke pudam lonang je hala town kedengno atum tame town jongsi bilo pulote rong chingthurpo pu alam aphansi chinichot. Town jongsi parlolo pute lake kachingthur ke longpo pusi halatum abang ke mathadam cholo. Hala aron abang ke latum ke mathadamdetlo. Labangso aputhak kopi apotsi non labangso town nangbitangkok aphisi non abang ke nangne pu alam abang ke rat atum aphan ta arju tungduklo, lapusi neli penang an ke arjulo. Lapen hala kevan atum aphan ta committee non Municipal Board Committee atum lapen Ward Commissioner atum labangso member kelong kedodun atum aphan setame neli arjulo. Lasi la varphu angbong pen setame komat masi a-member kedodun ma aphan setame neli arjulo, setame halatum declare alam abang ke neliphan nangkethan thangnat ta ajakong chipi thekthe. Je alangtum kethan abang ke je town jongsi parlolo pulote ilitum Dolamara along ke develop po. Town jongsi itum longdunlo pulote, town jongsi ilitum aphan nangparlo pulote kachingthur anat abang ke mepikpo pusi halatum ke mathadam chot. Setame labangso town keparlo abang ke lasonsi ongdung atum tarlip damlo je keduk arat atum aphan kamatha thek atum Dolamara along setame ongdung atum dolo. Lapen rong arat atum aphan kachethan dolo je town parlolo pulote, town longlo pulote itum reng thekji ma reng thekthe ma labangso aputhak kaike ta counseling anlo. Lasi labangso achatai along kipuji abang ke lake je keduk arat atum ke lake town along ke lake reng thekthe lapen tax ta tu un-e. Lake ahok alam lo. Lake kedamtang lake ilitum APHLC amaiphu Sar J I Kathar ta laso Municipal Board aputhak alam ke than pame kalo je town pu alam aputhak abang ke labangso a-town keparlo area an Lapen town kebiji adim along a-population bang ko-an doma, dei, bang ko-an doma. Lasi var isi alongsi bang 500 do nangji. Ante var pho jongsi parlolo non dak Duar Bagori along tame, Dolamara along tame var pho, var pho pensi dak town parlo palo. Te var isi alongsi bang 500 do nangji pute bang 20,000 amonit doji, do nangji. Ante bang 20,000 amonit ke doma kavema. Sitame labangso aputhak tame halatum mathadam peme pensi bikok. Lapen ako labangso town along abangke haladak aron ateng pulote tax aputhak alam mati, ke income ji alam mati, income source do nangji, income source jongsi ave pute town kebi tame thangta le ave, lake a-town te amethang ta chitu ra nangpo. Bang sorkar pen abangke, ba Assam sorkar pen tame abangke tax long nangji, la long nangjilo. Laso apotsi pini non kedeng angbong, kedeng atum tame langdam-et pulote kedeng atum ke non dak Dolamara along sitame neli pudamji abangke alangtum apreng si kedoji ma pu neli mathadam ke, athe kopusi dak town keparlo alangtum pusi kedengdun hai ma. Lapen pini rat atum tame kachesong along tame alangtum kroikre nangnelo pusi neli kepudam abangke. Alangtum town dotangdet ke terekpon nangnelo pu alangtum kamathadunji amatsi dak alam avelo. Athe kopi apotlo ma pulote sakori bang ko-an dolo dak Dolamara along. La var pho along sakori bang ko-an dolo dak. Sakori mone amonit, contractor amonit. La-anchot kali, thetan thetan, ladak MEC dolo ma dak Dolamara along. Mane abang lasonsi inut MP kethur abang ta dolo ma dak. La-anchot kali hospital, mesen hospital dolo ma ladak. Hospital ke dolo tema, hospital ta lake temporary cholang lake. Lapen labangso hospital ke dolo tame pini anta ambulance ave, ambulance ave. Lapen ladak college ave. Non la ihum veda school tame provisional ta padeng thekthe. Lapen ladak do-o, ladak property thetan thetan do nangji, ladak isi tourist thetan thetan do nangji. Lapen arnisi inut amonit hotel along ke counter kethom asang ake a-an kemen tang nang-un nangji. Pini Dolamara along ke linthom, counter kethom baliti. Linpho linthrok asang anta tundet ta nang-un ma nang-un-e ma. Lata order pi ati. Lasi lapu-an akivik arong alongsi ilitum town keparlo ke lake lam kejoi kali lake. Lapen la town along kedo-an lake hem longpo tangho pu alamsi, akejoi vanvanpo chingthurpo tangho pu alam abangsi penang atum kethanlo. Seta labangso kachingthur ke lake nangkepi ako akejoi, akejoi atheke lake isi non bank loan le kepibom ason thaklo. Pini non bank loan ke-endun atum ason thaklo. Lasi latum kepi ako ke 20,000 pulo. Sitame kitu ke arnivang lake bang akejoi le itum aphan hem nangkepi kali, ba akejoi le itum aphan dokan nangkimpi kali, akejoi le kulat nangkangpupi kali, lapen akejoi le itum aphan ke laso hem nangkeron kali, lapen akejoi le laso a-number plate ma serial number ke nangkeron kali, lapen akejoi le labangso town ke nangkebi kali, lapen itum aphan akejoi pile ason ason a-factory, ason ason a-development akam nangkepi reji kali lake. Lahai la kadokave a-development kepi ke bang ke ali aphan, mane tax ke-enji aphan, itum alongle along property ason an nangkebi pen tame labang ali kelongji aphan lake. Lasi labangso aputhak ke neli ahin pen kachiningri abang ke, lasi kadokave Dolamara arat kedo atum tame mo penap la 21 arni abang ke ilitum labangso alam ke chingsai chingthi pamera, ilitum labangso town abang ke ilitum ke cancel plot si kemeji pusi neli ahin pen chiningrilo lake. Lasi matha pametha, la hala aron ketarli lapen aron thekser atum mo aphi rong arat along kesungdun krungji lapen kedodun athai ave, kechodun athai ave, ke-endun athai ave, labangso aputhak dokok na pu kangsai thek lapen kangchap thek aron kelang thek atum akethan alam ke kroidun masi. Kaike ta la development, development nangji pu alam aputhak tame ka-develop ining hanghe pu kali, bonta develop ta ining hang nangji sitame labangso ka-develop ke mo ehem nangthiyok, eri nangthiyok, chitu un-e, chebang un-e pu ka-develop ke hingno. Pini loan kipi ke monit atum aphan kapa-developji aphan, tame ongdung atum ke ka-developji kali. Labangso loan ketuji aphan ta chainong chejorlo, bai chejorlo, longle bonthok chipilo. Lason tong kemeji ma. Sitame pini labangso loan ke-en tame ongdung atum chingthur i-e. Kachingthurji le keduk tu, keduk thu. Lasi pini laso town along sitame ilitum matha pameka pensi labangso municipal board ala aputhak alam ke ilitum matha pame pensi labangso alam abang ke deng nangji. Non la autonomous council pen Good tax ke-en tame ason thaklo. Lapen ladak longle khayon ta ason thaklo. Pini hadak neli kipuji abang ke lalo, lasi la longle khayon setame ason thaklo. Town alongle, lapen hadak town keparlo ponpe alongle, laso aphuthak ador klardak pen than nangji laso aphuthak alam abang ke. Lapen lake rungtap longle kali le pute mo lam dokokji pusi neli labangso aphuthak pi non abang ke monit atum kethek kere lapen aron kachini, aron si kelang apotsi hako ason kali non abang ke. Lasi lapen ako puthot non kedamtang arni abang ke ladak Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen hoi pen ajok lapen ako dak town chairman, lapen VDC chairman atum lapen ladak alangtum chingvailo pusi pu laso good tax aphuthak lapen aparta la patta aphuthak. Setame labangso aphuthak tame non chunlo pusi pulo lapen en-elo. Good tax en-elo lapen aparta la longle khayon alam ta en-elo pulo. Setame labangso aphuthak ahok ke rat achatai along vanvedet. Social media along pen ta pipedet. Ahok clear lam thanthedet. Lasi labangso aphuthak abang ke non abang ke ilitum abang ke labangso aphuthak non kevangji abang ke la civil SDO atum along kali le pute la DC atum along. Lapen aparta la non Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum along setame labangso lo abang ke ilitum ke palevek nangji. Lapen labangso a-town abang ke parlo longle pura ilitum ke rat thurpak pen ilitum chesong nangji. Lasi arnisi pen pulo lasi ingnar ahor jongsi dolo pulote ingnar ahor along ke kadokave ta lake vangtoi pupu. Ahok alam lake. Lasi la kesung phophe ako keduk phophe non kecheng ahutsi kechepameji te la chepamedet nangji. Amek ke the-o-e ako si chepame nangji. Cancer ta amek thethe ako si chelang nangji. Laso thaksi non ilitum Dolamara along tame isi cancer akeso asonlo. Lasi labangso cancer akeso ke chelangdap prang si akeme pusi neli ahin pen labangso la-an lam neli si pajukoklo. Lasi non penap abang ke prapjin pen kadokave ta kam suri do ta, sokro chingkhan pik setame neli ahin pen kachiningri abang ke kemesenji aphan, arlok isi kemesenji aphan, lahin hin ning chisu kavedeji aphan, party song chipupe pinra penap abang ke ilitum chingrumpet pen ladak chingvai nangji. Lapen chethan nangji pusi neli labangso achatai along pen nanglitum aphan chiningrilo. Lasi neli lamthe la-ansi pajukoklo, kardom.